Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu ya'ahowu. Somuso tödö ita me no tola falukha ita zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB GKI TV andre. Si tobali angerönuada ba zi ma'ökhö andre, Kami 27 mbo'o si lima, döfi 2021, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Roma faza 8 ngawua si 1 irugi ngawua si 8. Ba si tobali tuho ni'angerönusida moroi ba ngawua si 8. Imane ba da'ö, "Tebai omasi Lowalangi zi so ba lala nösi niha." Ya'ami ira talifusö, so sambua li si sökhi si hulö gamaedola na ba khöda ba film Hotel Mumbai, ma zui nahia wemörö zikoli Mumbai. Niŵa'ö Kafalo Sondrino khö ndra sohalöŵö. Imane, "Tome ba no Lowalangi. Tamu adalah dewa." Eluahania, ba wanga'ira halöŵöra, ya möi ira enoni ba dome. Börö da'ö, Kafalo Zondrino andre, ihaogö sibai ifaigi fefu khala-khala ndra sohalöŵö, i'otarai nukha nifakera, fa'ehao za'ara, irugi ba dagahe nifakera. He sondrino ba naha nawu, he samasaogö, moguna lahaogö ira ba lahaogö wohalöŵöra, ba we'amöi enoni ndra tome. Ena'ö ohahau dödö dome si mörö ba si manga ba nahia wemörö zikoli andrö khöra. Ena'ö göi dania itugu ato dome si möi mörö ba si möi manga. Ya'ami ira talifusö, da'a göi zi tobali ösi zura Waulo khö niha samati ba Roma. Ena'ö ba wa'aurira sero ma'ökhö, la'o'aurifagö lala Geheha, tenga lala nösi niha. Börö me no I'efa'ö ira Yesu moroi ba huku horö ba fa'amate. Andrö wa moguna lafaudugö lala wa'aurira si faudu ba zomasi Lowalangi. Ba no göi fangelama ira Waulo me imane, "Era'era nösi niha ba no fa'amate, ba era'era Geheha ba no fa'auri ba fa'ohahau dödö." Ya'ami ira talifusö, fakhai ba wa'aurida iada'a, atulö sa wa moguna tahaogö ita, nukhada irugi ba dagaheda. Ba hiza'i tenga ha da'ö. So zabölö motuho, ya'ia da'ö fefu ngawalö zi so ba gera'erada, hadia zi tobali ösi dödöda. Tola manö sa talimo nawöda niha, ba tebai talimo Lowalangi. Börö i'ila hadia zi so bakha ba dödöda. Andrö ya'ami ira talifusö, aine taeha wa'aurida. Tabe ita nifatörö Geheha Ni'amoni'ö, ena'ö fa'aurida andre faudu ba zomasi Lowalangi, ba tobali göi sanga'asogö fa'ohahau dödö ita, gofu heza manö so ita, he ba nahia wohalöŵöda, ba mendrua manö ba nomoda zamösana. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, ba böi olifu ita wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi andre. Ya'itolo ita So'aya, ya'ahowu.